Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor bái ain, yián tukkán mui TikTok link aní diyum. Ó bái ain, hár októr mazé Allar hañsé dua goró. Bangladecór zonogon, Bangladecór ulama keram, Bangladecór Hefaze Islam, Bangladecór Jamate Islam, toi musolmanor zibá Hefaze Islam, Jamate Islam hoór, iín óilde uggúa imani kúñça. Toi imani kúñça ókkol zodi imani daitto no lodde óile, duniyar mazé musolman muúminolla zibon zabon gorá bicí kothín ói zaibo hísafe, añára Bangladecór zonogonor zedún ulama keram ókkol asó, onoráre ekkán átot dóri hoóir, onorá añárar Háfez Ataullah sáb, onorá becók buzó mujahid hoó de íba ki jiníc. Héndilla uggúa mujahidor, héndilla uggúa koumor zator zulúm háiye de, jenosaid háiye de, rep háiye de, don doulot zan foijjonto hári loi félaiye de. Hári loi akérat mazé añáráre mojbur gorí félaiye decóttu neelibólla. Héndilla uggúa terrorist activities gorédde Arkánor zobinor mazé Mog bagi. Iíne ehón añárar koum túra táigiyé de iínoré hondilla ocánti, hondilla zulúm gorér hoódde iín Allah baade kiyó hoi no fare. Héen thaimor mazé añárar Háfez Ataullah sábore dóri félaiye de yían. Duniyar mazé eén Romzan mac zargói. Ze Romzan macor mazé Allah Kuran nazil goijjé, ze Romzan macor mazé Allar rahámot, duniyar mazé Allaye de feçá, héndilla rahámotor macor mazé añára fura 50 héilla koumoré héndilla ekkán ocánti di félaiye de duniyar mazé. Añára beggín bordac gorí faijjí de, lekin yían bordac kiyá gorí no farir? Ibár bútore Allah ki raikké de yían? Bangladecór alem ulama keram, Bangladecór zonogon, Bangladecór focácon, Bangladecór armyr chief, commander in chief, onorár, tóile añárar Daktor Yunus sár, onoré añára bicí kulé abedon gorídde, onoráre onurod gorídde, añárar amir sábore, añáráre Arkánor zobinot añárar bóbiccácolla, añárar tonzimor héd, añárar matá, añárar uggúa komándar, añárar uggúa netá, ibá zodi no tákele, añára fura 50 héilla koumor mustakbolor mazé bicí andár dekír añára. Ítalla añára Bangladecór zonogonoré, Bangladecór zedún ulama keram ókkol asó, zedún student bái ene bondú bandób ókkol asó, onoráre añára request gorír, átot dóri hoóir, añárar lidaroré onorá añárar ekkán mustakbol, añárar ekkán bóbiccát mumkin andár ói zaibo de. Onorá buli goríba, lekin onorá goríba de yíanor mazé kessú kumzur tái zaibo goi, ze kumzuri yían añára dekír. Onorá añárar kúñçaré, onorá de asé añárar hátoré báñgi di uçí diyaré, sóngor tole e Ruáingga 1 miliyonor uore onorár decór mazé asé de híinoré sóngor tole kurá zendilla añárailor mazé gólai de, héndilla añárailor mazé gólai dibolla zibá repatriation hoór, ibá repatriation no, ibá repatriation no. Ibá óilde añárar borbadi, añára repatriation héndilla no sair, añárar demand óiye de. Duniyair óite, Bangladecór óite, Bormar governmentor óite añárar demand óilde equal right. Equal right mani tarár zeddúr dháindua kuári asé, Bangladecór mazé hár uggúa koumor zendilla facility asé, añárar ekkán Arkan state hoó de yíanor mazé añárar ekkán endilla facility táka foribó. Añárar demand yían, añárar demand ziyán Háfez Ataullah sábor demand yían, hé hísafe onorá añárar mojburire buzíbar kucíc goró. Bangladece sailé bout kessú gorí fare. Yíanor mazé Bangladecót nofá baade luksan honó hálotot no óibo. Añára nosol ba nosol Bangladecór gulami gorá foillé golíbolla añára toiyar óiyum de. Onorá ziyán hoó yían fúnibolla añára toiyar óiyum de. Lekin mazé añára solution no. Añárar solution óilde equal right borabor. Equal right borabor, dháindua kuári borabor, freedom hoó de yían hár uggúa koumolla, duniyair mazé azadi hoó de yían táa foribó. Ehón onorá añára baáittu ziín hoór íin fúnodde, dekódde. Gorónor bútore hondilla zina háram goijjé hoódde Moge, Moge. Onorá híin añárar midiya ókkolé túra mura aiyé de íin foódde. Túra mura cótor mazé 2% aiyé de. Aró 98% añárar koume dahái no farer kiyólla, internet nái, zugazug nái. Añáráre zugazug uddá siri félaiye kafer koum ine. Ítalla onorá duniya loiyaré miliyaré zibá repatriation hoór, añárar át theng báñgiyaré, Samma bán mazé boriyaré, Bormar Mogoré hádiya diya fangori dile, yíanor mazé añára solution no. Añára honó hálotor mazé repatriation endilla no sair, ze repatriationor mazé dubara añárattú Bangladecót za foré. Ze repatriation goríba, ibár mazé bóbiccotor mazé 2 bosór, 20 bosór, héndilla muúntu zaiyaré añára generation hoódde, nosól íbattú ammottú onorár decót zai, onorálla ekkán fuñzá bana no foré, añára solution yían tuaidde. Yían óilde ekmatro añárar Amir sáfor demand. Ekmatro añára azad. Ítalla añárar Amir sáfor moksúd ziyán, fura koumor moksúd yían. Ei hísafe Bangladecór gobormentor kule abedon, Bangladecór zonogonor, Bangladecór ulama ekram, Bangladecór Jamate Islam, Bangladecór Hefazate Islam, onoráre añára dilottú respect gorí, onoráre añára bicí muhábbot gorí. Bangladecór honó uggwá ulama ekram ókkole zulum óiye de óite gile, añára sukór faní zoijje, ya Allah, endilla uggwá tor bondare endilla zulum gorér. Allah, tui tarare hedayet de, Allah, tui tarare rahámot de. Ya Allah, Bangladecór ulama ekram ókkol, Bangladecór zonogonoré Allah, tui imandari banai de, en koi. Allar hañsé dua goittám, Allar hañsé hóyator dua goittám, Allar hañsé de asé rizikor dua goittám, Allar hañsé de asé aram biaramor céba dibolla dua goittám. Tóile endilla uggwá añárar zati zulum háiye de uggwá koum. Onorá añárar fúañti nái en koile duniyar mazé Allah adde Allah Rosul baade ar kiyó nái de añára endilla fil gorim. Kiyólla Amir sáb ibá, e Amir sáb, ze Amir sáb 50 lak koum, aijja 90 bosór, 100 bosór zulum háiye de, hé zulumor bodola loibolla 50 lak koumor bútottu endilla uggwá lidar aái no fare de, yián ekkán onorálla mesal. Arkan Rohingya Salvation Army zibá head asé, ibá Pakistanot zormo, ibá elóm hásil goijjé de Saudi Arabot, Bangladecót, Bormar honó ekkán kessú no deké, no dekíyaré, ibáre Allaye kiyólla kobul goijjé? Ibár bútore hákiyot, qualified ziyán asé, híyan imandari ziyán asé, Allaré siné de, Allaré mane de, koum uggwáre azad goitté hát diyaré gorá foré de, yían Allah becók zane de. Ítalla Háfez Ataullah sábore aijja añára 100 bosór, 150 bosór zulum hái baade añárálla uggwá endilla cóksiyot foóñiccé de, ibáre onorá añáráttu no sinaiyó, ibáre onorá añáráttu no sinaiyó. Añára acábadi, onorá añárar fúañti tíaiba, añárar Amir sábore onorá izzotor sáte rihái goríba buli. Kiyólla? Añára aijja hañdir, añára ocánti fil gorir. Arkanor zobinot ze kafer koum asé, iíne celebrity banar, iíne onoráre hona hoban arar, ítara dec no fa, ítara sorkar no hono. Borma hoódde yíanor mazé already sorkar asé. Añára dui lombor, ek lombor, dui lombor genocide hái félaiyi. Ehón zibá muúntu onorá Mogoré gosái diba, héttor mazé añára zaiyum, zaiyaré zodi añára abar de asé añáráttu tin lombor genocide or mazé cíkar ówa foribó. Kiyólla? Bormar mazé already sorkar asé de ítalla. Tuáñra zodi añáráre muúntu aijja 8, 9 bosór raikko, muúntu ar 2 bosór rakó, ar 3 bosór rakó. Tobiyó onorá añáráre repatriation no goijjó, ítara añárar moksód hásil no óibo. Kiyólla? Bormar zeto dóilla zat asé, ze hás gorí iínor hotá añára no hoóir, Mog hoódde koum ibá ki jinis, Mog hoódde ibáttu kujén sana hoódde insaniyot hoódde yían luuma nái. Iín húdu faáre zoóñle táidde de koum, aijja añára don doulot loiyaré tará sór zobine táiccé de. Iín faári zoóñle táidde húdun koum, iínottu insaniyot táile ki táibo? Ei hísafe Bangladecót zedún pablik zonogon asó, Bangladecór Daktor Yunus sár, Allar waste añára bicí ummid gorír onorár uore. Onorá añárar Amir sábore izzotor sáte rihái gorón. Ibá añárar bóbiccát, ibá añárar bóbiccát. Onorá becók hoi faro, añáráttu bicí hátiyar diyaré yá guruf ókkol uththíl. Lekin zar moksód loite faida hásil goríbolla kuk goijjíl de, moksód hásil óiye félai giyé goi. Ei hísafe onorá añárar uzu soó. Añára mozlumor uzu saiyóre, añárar amir sábore rihái goró. Ekmatro solucon yián. Onoráttu añárálla matá bebetá gorá noforibó. Onorá zodi ekkená gorí hélaf goródde óile añáráre, añárar amir sábore rilis goró, añáráre ar muúntu 1 bosór 2 bosór onorá añáráre ki do? Onorár decánor mazé onorá añáráre sára diyó, muúntu ar 2 bosór añáráre sára do. Lekin añárar amir sábore onorá ekká rihái goró. Solucon yián, onorá ripatriyecon goríba, fólana goríba, yiánor mazé solucon no neelibó. Ruáingga honó hálotor mazé Ruáingga amol tái nofaribó. Kiyólla? Ruáinggar hátiyar dóriya guruf no rakí, Ruáinggar honó ektiviti no rakí, Ruáinggar honó de asé, honó ekká de faáth no rakí, Ruáinggar de asé Mog bagiye gosíyaré lon. Yiánor mazé fuain onoráttu nout gorá foribó. Kiyólla duniyair mazé zeto dhoilla zulum ar honó duniyaiye zaiyaré koum íbaré hát di nofaré. Faittó buliyaré aziya añáráre diya foittó. Faittó buliyaré aziya Folostinoré diya foittó. Faittó buliyaré aziya Siriyar koumoré diya foittó. Faittó buliyaré aziya Yomonor koumoré diya foittó. Faittó buliyaré aziya Lebanonor koumoré diya foittó. Kiyólla? Iín ziín hoór, iín dec beggúnor mazé zulum ódde, zulum hádde koum moredde ítalla. Zai, eggúa decór sorkare zodi zulum goillé, ar eggúa decór sorkare zaiyaré hát di nofaré hísabe, yián onoráttun beci beci buzá foribó. Ei hísabe añára Ruáinggar torfóttu kúla abedon onoráre rikuwes gorír, añárar amir sábore Allar waste onorá rilis gorón. Yiánor mazé solucon asé dé, ripatriyecon hoódde yiánor mazé añárar Ruáinggar háit nái, yiánor solucon nái. Kiyólla duniyar mazé hár ekká de insáne gorí fare dé, insánoré rukabot goríbolla héndilla nái. Kiyólla insán hoóde íbattú duniyar jinis beggín insáne toiyari goré dé, insánoré toiyari goríbolla héndilla honó duniyar mazé insán Allaye no bana. Ei hísabe Allaye añáráttu héndilla házaro, muúntu zodi Allah kobul goródde óile, házaro lidar aibar asé. Kiyólla? Añára aziya 100 bosór, 90 bosór zulum háileyo añárar bútore azadi hoóde yián añárar koume no deké, no siné. Keéngorí lode yiánottú hoói no fare. Ei hísabe añára 99 percent, 99 percent, 85 percent pablik ókkole, Ruáingga ókkole azadi hoóde yián hondilla goillé fa hoóde yián añára kessú malumat óiye hísabe añára honó hálotor mazé Arkanoré fir no diyúm. 2 din duk faileyó, 10 din duk faileyó, ek din añára hámaha bodola iínor kucíc gorim Mogottín. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Koum ibá ki dé? Koum ibá ki guhá niki? Eé? Tuáñrar dháke, tuáñrare zulum gorédde koum ibár mesal loó na. Tará lidar hare manadde? Mogottú hár ekká de táki baade, siyasi asé, nengari asé, beggín asé. Táki baade yó lidar hare manadde? Tuñí nengare manadde né? Náki siyasi gorédde hítarare manadde? Iín hodún koumor borbador torof dá loi zaibar kucíc gorér falla, añára tó no buzír. Koum endilla anbon óile, endilla anjan óile keén óibo? Siyasi adde moidani bonile tóile lidar boni fare dé. Añárattú tó siyasi bonaiya nái. Siyasi no bonodde óite gile zibá moidanot asé íba no né lidar. Enkén koum areggúa endilla borbador torof ké loi zar maincóre. Siyasi moidani zetodin no mile, etodin foijjonto añára lidar no hare sini dé. Zibá lidar héçe gorónor bútore mehénnot goijjé eto bosór, íbare bí sini dé. Íba eto ar zonoré zimma no de, íba añárar fólana fólana far, íba endilla, íba ondilla. Héndilla zodi íbar fokkóttu óito buli, tó añára buzítám dé ki siyasi adde moidani mille tóile íba añárar lidar. Héen goi faittam dé. Ibá army chief ubá de asé koumor ki decór hefazotor mazé de asé, ibá yó sáñt diyé de, ibá yó uggúa Arkan Rohingya Salvation Army leader. Héen goiyóre añára híkka báfi faittám de, yá to miçir bútore, hoboror bútore hodún leader kualar, híinoré leader hone manibo de? Eé? Añí ekkán hotá no buzí de bana, eré Uson hoi nam dóro, hon Uson yían hoi no fari, guruf bátun mate no sinir, yíano no buzí. Háille fusar goijjílam. Ó Allah, koum ibá aijjó dui din no fitina torof no nizaiyó né, ekká sobor goró né. Cék Burhán sábe lamai diyé de noin. Añáráre yá 3 bosór age beggín step by step honnót hondilla óibo de lamai diyé, gorí diyé, onorá sinta nogoijjó. Baki ze mabalagán o hádesa óiye, yíanoré cúndor gorí todonto gorí aré onorá somadán goríba bóli acá gorí. Uggúa hátiyar dóijje de uggúa tonzimor gurúfe zodi yían hoiyé óile Bangladecóttu 100 bar yíanoré zodi sisák gorá noforibó né? Enkén añárar koum, ó Allah, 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 añí nobuzír. Añárar koum bóle hók tuadde. Ar boro báiye hoó, icára bicára, iín tó nobuzí fán icára. Añí buas nelai dir, añí folana dir. Añí ne, bái, ibále, ibále, añíle endilla hotá accíl. Añáttu iín dukument fottor beggín asé, onorá nizam mari táko. Mokale cómole yáre añí hín dase rilis goijjúm, koume buzí fare fán. Yar bútore